Rojê şima xeyr bo, embazê ercayey. Ma inkay Hêni dî, Diyarbek Hêni dî. Standê Zazayo ma akerdo. Zonê xwu rî wayîr vejî. Zaza kimliğine sahip çık. Zazana Dergisi, Zaza Dili Kültürü Koruma Yaşatma Derneği standı. Cayê ma kora o, ma inkay Hêni de, karşı de Ulu Camî de ewta yew park esta. Ma tam sere de ena park de eynî esto, ma eynî ver de stand akerdo. Eyro ma ponc merdimî, ma amey ponc hebî, ma eno stand akerdo. Şardê ma rê xeyrin bo. Evet. Sadık Yalçın, Zülküf Dayza, Dat Mehem, Zeydan Altıncan, avukat. Standê ma zî ma şima rê binanê. Kitabî Zazakî şima ra aseno, tarîh kitabî. Sözlük, Zazana Dergisi. Hûmarê Zazana Dergisi şima ra aseno. Ha, dergi Zaza Dergisi. Kitap da dergi de paralıdır ama. Kitaptır, dergidir. Zazacadır ha. Buna Zaza da okuyabilirsin içinde. Hepsi Zaza. Ha. Ama Zaza ya. Ha, buna 150 de, ona da 50 de diyorum. Wow, ne kadar kalındır be. Ya, her şey için ya. Buna da 50 milyon lira. Şima Zazakî nêzanî? Valla. Bakayım kaç sayfa? 983. Wow, ben çende? 50. 50, 50. 50, 50, 100. Zaza standı, Zazana Dergisi, Diyarbakır Zaza Derneği, zonê xwu ra wayîr vejî. Embazê erceyey, şima ra aseno, eno stand Hêni dî ma, Diyarbakır Hani. Türkçe de söyleyelim. Diyarbakır Hani ilçesi, Merkez Çarşı'daki parkın köşesinde standımız açılmıştır. Halkımıza hayırlı uğurlu olsun. Dilimizin yaşaması, kültürümüzün yaşatılması için bu çalışmaları yapıyoruz. Derneğimizin temel çalışmalarından biri, biliyorsunuz. Dernek açmışlar, sen Emin abi.